Hello, sari kaham, good evening. Jotono no haino hai lamsogo. Chwng nukha, bishes khlaiwi chini bubagrano insult khlaimarok tei chini YTF rokno insult khlaimani. Kwbangma din rwgwi chini bubagrano DM Tarit Kanti Chakmani twi tini kok thaisa thani sanai. Kwbangma din twi chini bubagrano video rogo troll khlaimarok chwng nukjakha. Oboni bagwi ang sanani muchungo, kwbangma borok troll khlaikha, kok sakha bubagra against tei sikla YTF ni against o. Biko norokni je choba khlaimani biyang kwmawi thangkha, omo hai rok hini kwbangma kok sakha hai se allegation kwbangma rikha. Baksa ba kok sakha Tarit Kanti ni jagao Tarit Kanti Chakma DM bo thik no tongo rok hini baksa ba sakha. Bini je khlaimani omo thik no tongo hini, phiya ba ta pokdi ang sanani muchungo. Bubagra wngkha puila bo chini party phano khlai tongo thung, jekunu party phano khai thung, bubagra wngkha chini Tiprasani chini bubagra. Ang sanani muchungo. Tei chwng sak sakno pokna kok ya, chini Tiprasa rok puila chwng Tiprasa, aboni pore Debbarma, Koloi, Jamatia ba jekunu puila chwng Tiprasa. Obono ta pokdi ang sanani muchungo. Phiya ba kwbangma borok sakha biko tabuk phano kunu khlai maya. Phiya ba kaisa kok tongo ang sanani muchungo. Tini Tarit Kanti Chakma DM bono chwng borom rio. Bini jaga bo tongo hai se. Phiya ba bo tini pogwi thangkha chini bubagrano. Bo je o hani Tripura rajyoni bubagra hinwi. Tiprasa rok jara comment khlainai rok bubagrano troll khlainai hini pogwi thangkha hai se. Phiya ba poknani kok ya. Bo jekunu party khai thung, puila bo chini raja, chini Tiprasa rok raja hai se. Obono kwbangma borok troll khlaikha. Kwbangma kok sakha, chwng nugo hai se. Phiya ba chwng je fight khlaimani chini bubagra tei chini minister, EM, MDC, MLAs rok je bubagrano je opman khaimani twi je memorandum yapharmani, borokni thani kaisa soijo doijo tongna nango hai se. Chwng je samungno khlaiwi tini borok kok rikha, kok riya hinkhe alka kok, tini kok rikha je bono transfer khlainani. Tini oboni bagwi andolon je khlaina tong khlaikha, tarpore kok rikha borok chwngno bono sewi rinai hinwi. Phiya ba borok na hin sayako. Oboni bagwi chwng wait khlaikha, tini wait khlaimani tini phol mankha hai se. Tini chini naisingmani chwng phol mankha. Obono ang sanani muchungo, jekunu jagao chwng soijo doijo hai khe ba naisingmung rok chini thani tongna nango hai se. Kwbangma Tiprasa chini bubagrano troll khlaio, chini bubagrani bai kok sao, nongni Greater Tipraland, nongni accord je khlaimani direct funding rok biyang thangkha hinwi. Phiya ba ang sanani muchungo takhuk tei bukhuk songno, chini je manthaino chwng sanmani no, chini bubagra sanmani, bubagrano kaisano sao hai se, norok mannai, Tiprasani manthai norok mannai, kintu tini o je kok rimani mote tini naisingwi tongkho. Tini maya khwna manai hai se. Phiya ba mayani pher no wngkha hinkhe tarpore se choba teibo ongkhornai. Obono chini kam hai se. Chini Tiprasa rok chwng thansa tongna nango, bwskangni je tamo choba, obono chwng uansukna nango. Chwng tini no khlai khe tini no wngwi thangnani omo hai kunu kok ya hai se takhuk tei bukhuk song. Chini thani kaisa borokno chwng, kaisa chwngno kok rimani, o kokno chwngbo narwkna nango. Chwng tini sani tini khwna maya hwnkhe chwng bono phatsa attack khlainani omo hai kunu kok ya. Phiya ba chwng tini nukha na, tini DM Tarit Kanti Chakmano tini norwi rohorjakha. Tini tamni bagwi norjakha, tini Tiprasa rok uansuk di hai se. Tini o thansa tongmani bagwi, tini chini Tiprasa rok thansa tongmani bagwi, tini joto pal baksa khe sacrifice khlai fight khlaimani bagwi belai khe hambai ma rio chini Central President tei chini joto youth district hoite nini kwbangma chini active leaders rokno tei chini EM, MLA, MDC, minister borokno bo belai khe hambai ma rio. Tini chwng joto thansa tongmani bagwi tini o successful nukjak hai se. Ang obono kha khlaio hai se. Tini chini Greater Tipraland sanma bo, tini chini je direct funding sanmani bo wngnai salsa, wngya, kunu jibon wngya. Wngnani hingka hwnkhe chwng je omo hai kheno thansa khe ma tongnai hai se. Tabuk chwng je thansa khe fight khlaikha, tini nukjakha hai se. Tini o phol nukjakha. Tini o phol nukjakma hai kheno chwng soijjo dojjo khlaiwi chini o je manthai santhai sokmano bo chwng naisingwi ma tongnai hai se. Obono belai khai chwng uansukthai. Chini omo chikon mikon kok ya. Chini mo nokni bazarni mairung maisa paimani kok ya, takhuk tei bukhuksong. Kaisa nwng nini Tripura hasteo, nini Tripura rajyao, nini manthai nini yago tunani hingka khe nwng tamo ma khlainai, nwng omo uansukdi. 200 bosor hai Ingres rok sason khlai thangkha o chini Tripura rajyao. Tini yakarma kwlangkha na ble, tini yakarwi ma kwlangkha. Kintu chwng tini omorokno poknani kok ya. Chwng nukjakha chini kwbangma jagao Mizoram ahai jagarokno borokno bongni yaphao bono yaphari rikha hai se, bongno land right rikha hai se, chwng nukjakha. Phiyaba thansani bagwino borok bo tini mankha. Tini borok thansa tongmani bagwi mankha hai se. Tini obono sanani muchungo chini Tiprasarok bo chwng bo thansa khe ma tongnai. Kubui bwkha bai chwng jotto pal miliwi, nini ani hinyawi chwng jotto puila chini sinimung Tiprasa, oboni pore nini Debbarma, Reang, Jamatia, Koloi, everyone phainai hai se. Puila chwng Tiprasa. Tei o je chini bubagra troll khlainairokno ang tini sanani muchungo, norok question bar bar khlaio hai se, biko norokni fight. Norok nugwi mankha na, chini bwrwi bwsano Agartala hai jagao chini Tiprajwkno kwbangma ottachar khlaimani, tini sabo khlaikha, tini youth. Tini poknani kok ya, tini choba khlaimani bagwino tini jotto justice mano. Agini somoyo biko justice maya ble, justice maya hai se, tabuk nukha hai se, Tiprasarok thansa hinwi, o thansano borok bo kirijakha hai se. Tini jodi chwng thansa kwrwi hingka hwnkhe kunu mungsa chini manthai mannani kwrwi, kunu choba khlaibo chwng painani tei chini successful wngnani kwrwi hai se tini o thansani bagwi. Hingkhe o thansa bwswk se kotor naidi, o thansa bwswk se phan naidi takhuk tei bukhuksong. O thansani meaning chwng bujina nangnai. Sak sakno chwng torjakma bai wngya, sak sakno sijakma bai wngya. Jotto nini ani hinwi palbaksa khe borok bai khorok bai khorok kok nahalaiwi thansa fight khlaimani tini belai khe successful. Oboni bagwi chini bwskango chini je manthairok omo bo successful wngnani thangwi tongo. Chwng kaisano nango, chwng thansa wngnani nango. Phiyaba Tiprasarok no uansukdi, puila chini o Tripurani chini bubagra bo, oboni pore bo jekunu party khlai thung, tarpore se bo. Tamoni bagwi hinkhe bubagra kwchak kuphur khlainaino bo hamya sitra hinya, jekunu kwchak kuphur khlai thung, welcome hino bubagra hai se, thansani chobao phaidi hinwi bubagra lamsogo. Tini bubagra sawi tongo, tini Tipra Motha party tangwi ma khlai hai se. Tini party khlaimani hingka hingke jara chini leaders bo borok joto saimano hai se. Tini chini party khlaimani karon no chwng develop ni bagwi, chini Tiprasarokni kisa misa wngya develop wngnani bagwi se borok bo tini khaisigwi rajniti khlai tongo. Jodi rajniti khlaiwi no chwng chobao mani mano hwnkha hwnkhe tini choba sini khlai khamu, rajniti khlai glak khamu. Norok rajniti no hamya ta hindi. Rajniti hamya bomo ba jara nijini bektigoto uansuknairok, tini 35 years chai thanairok borok se kunu khlai klangliya chini Tripura hasteo. Chini Tiprasani mukumu hukumu no sukumai rikha. ADC area no general sramkha, borok se o rajniti khlainairok. Tini je rajniti khlainairok borok joto dophani bagwi khlai tongo. Obono no chwng uansukna kwlaio hai se takhuk tei bukhuksong. Oboni bagwi nini ani ta hindi 5 bosorni bagwi chwng khomotao phaiwi chwng pick up phunuknani bagwi chwng power o tongnani bagwi sini ta uansukdi. Kwmai thangnai hai se omo, only 5 year. Oboni pore nwng tamo khainai, nwng bo sadharanto borok wngkha hinkhe nwng o ha saka tongna nangnai, nini bo kupal birman wngnai hai se. Chwng jephuru kupal birman wngma hai, nwng khe bo wnglak diba? Chwng jemon te o ha saka o sujug subida maya hwnkha hinkhe nwng bo orono khopjaknai hai se takhuk tei bukhuk, nwng bo orono khopjaknai. Kwbangma borok omo hai khe chini bubagrani against o, chini leaders rokni against o, kwbangma borokni against o kok sao. Ang jekunu Tiprasano hamjago hai se. Phiyaba logi rinai bonono je chini Tiprasa dophani bagwi kok sanai, chini Tiprasa rokni bagwi kok sanai bonono ang logi rinai hai se. Oboni bagwi chini bubagra chini Tiprasa ni bagwi fight khlai tongo, bono chwng ang thwiyasak logi rinai hinwi bwkhao somoi tongjak tei logi riwi thangnai. Chini leaders no chwng hamjago, tamoni bagwi hinkhe borok chini Tiprasa ni kok sao. Kubui kok, norok ano hamya phano uansuk di hai se. Kintu phiyaba chwng Tiprasa no kebo no Tiprasa Tiprasa hamjakya wngwi maya, hamjago, jotono no hamjago. Phiyaba chwng bujina se kwlaio. Obono chwng tongna nangnai thansa, chini bwskangni choba complete wngnani bagwi, chwng manthai sokthai manani bagwi chwng ma naisingnai hai se, sojjo dojjo ma khlainai. Tini sojjo dojjo belai khe kotor kok hai se. Oboni bagwi chwng bwskango chini jekunu chobao chwng mannai hai se, successful wngnai. Phiyaba tini oroi poroi khe sanmung sanlaikha hwnkhe, oroi poroi kok salaikha hwnkhe, khoroksa bai khoroksa bwkha kheklaiwi thanglaikha hwnkhe le, omo le chini bara kupalni birman tei kwrwi hai se. Chini Tiprasani bagwi kupal hamya tei tonglak hai se. Tini kebo kok rwya wngya kho, chwng tini chini ekot santhani bo tini chini bubagra tei chini leaders rok tini tangwi tong tong mani lakhai norokno rinai hinwi no sao. O rinai hinmani rinai bolte chwng ma naisingnai. Rinai hin sakha ble chwng ma naisingnai hai se. Chwng wait ma khlainai, riya hin sakhai le chwng choba ma khlainai. Oboni bagwi wngnani hinmani chwng obono ma naisingnai. Tini Torit Kanti Chakma tini tangwi transfer wngkha ba? Borok tini kok rikha. Tini memorandum yapharmani pore, fight khlaimani pore borok tini kok rikha hai se. Bono transfer khlainai. Oboni bagwi wait khlai tongkha. Kintu tini khlai rikha jakhana bole. Obono chini naisingmung, obono chini sojjo dojjo takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi ang sanani muchungo, norok omo hai question ta khlai di. Chwng naisingna nangnai, dojjo khlaina nangnai. Chwng kok omo swk san nangnai, chini leaders no chwng swngna nangnai, chini choba chwng je khlaimani, chini je manthai santhai sanmani buphuru mannai, omo hai se chwng swngmung wngna nangnai. Tamoni bagwi social media phaiwi bad comment, social media phaiwi norokni, o norokni sanmung rok biyang kwmai thangkha, norokni fight khlaima biyang thangkha, successful wngya, hudda sibla, omorok badi de hai se. Omo wngkha chini, mane, chini society ni bo phataro thango hai se. Mwchangya o kokrok. Tamoni bagwi hwnkhe bui nukha hwnkhe mwnwio hai se. Buini dophani borok to mwnwi mwnwi nai. Thansa mane phatar hasteni borok no nai nai di. Je separate sani mannai rokno, je nini direct funding mannai rokno, buini haste rokno chwng naisigwi nai di hai se. Borok tini tangwi mankha. Borok wngkha thansa tongo. Obono norok uansuk di hai se, thansa tongo borok. Tini chwng Tiprasa, Tiprasa no thansa tongwi maya kho. Kwbangma alka alka birodhi party khlaio. Tei khoroksani bagwi hamya kok sao, khoroksa tei khoroksani bagwi hamya kok sao. Joto nijini phaidani bagwi. O borok wngkha joto nijini phaidani bagwi. Oboni bagwi khoroksa bai khoroksano allegation ta ridi. Nwng bini biruddhe kok ta sadi hai se. Tamoni bagwi hwnkha khe dophani kok sai tongma jaga tei khoroksa tei kaisa kok sai rikha hwnkha khe omo mane plus se plus se minus wngwi thangma hima hai. Omo haino minus wngwi thango hai se. Chwng jephuru chini manani thangwi tongo, plus wngwi tongo, o jaga nwng khai minus khlai di hwnkha khe tini boro thangwi sogwi kha. Belai khe uanama sinjak hai se takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi phaidi, puila chwng thansa ma tongnai, chwng joto puila Tiprasa, chwng jatino ta khaklai di, jatino ta bak di, puila chwng Tiprasa, joto o Tripura hasteo chwng tongna nango. Phiya ba ang norokno bare bare o kok sao. Bangladeshi chini Tripura hapnai rok se illegal migrant hinwi rwkhlai hoka hwnkhe bo se Bangladeshi thangwi tongwi mano. Nwng ang le o hano yakar hoka hwnkhe nwng ang boro tongwi nai. Nwng uansuk de nai takhuk tei bukhuk song. Nwng uansuk de nai. Chwng o Tripura hasteni jodi kutula nangkhai chwng boro se thangnai, chini le tei kunu ha kwrwi hai se. Obono chini thwinani lama, thangnani bo obono. Joto kisu chini o Tripura hasteo no. Obo wngkha chini mukumu, hukumu bo chini orono, Tripura hasteo no, tei joto orono. Chwng nukha, aswk bosor 35 year khai thanai rok chini mukumu hukumu no swkmai kwlangkha. Nini Astabola hai jaga rok no chini Swami Vivekananda sramjakha. Nini Rajbari hai kheno museum sramjakha, Ujjayanta Palace no naharjakha. Tei nini kwbangma ADC area rokno general sramjakha, tei bo se borok kok kotor kotor sawi tongkho. Kwbangma chini leaders ni against o kok sai tongkho. Bwkhao nangna nango hai se, bongni jobab chwng ma rinai hai se takhuk tei bukhuk song. Nogo achugwi chupchap tongkhai wnglak, tini nini borokno nini biruddhe kok sao hwnkha khe, tini saboni nosto wng. Nini bo wngnai, ani bo wngnai. Chwng siring siring tongkhe bahai khe chalainai? O je nini kok thaisa bukhukni ongkhorya siring siring tongthani no chini joto nosto wngwi thango hai se. Kwbangma borokni career nosto wngwi thango. Chini Tiprasa rokno thwngsukha thwngnai hinwi 10,323 chakri khainai rok norok pogwi thanai de? Je nokni life bai thwngmano norok pogwi thangnai de hai de? Norokno je chakri diwi tini nosto khlai rikha, nokni life no odek modek khlai rikha, norok pogwi thanai obono? Pogwi ta thani jibono hai se. Pogwi ta thani jibono. Tini chini bubagrano hamya hamya kok samani chwng pogwi thanai hai de? Jat, jati joto tisai kok sao chwng pogwi thanai. Kintu o bororok wngkha bini nijini phaidani bagwi sini, phiyaba bo tini sak sakno bo Tiprasa hinwi sa sayako bo takbo. Phiyaba bo chini Tiprasani vote no nawino tini khomotao tongwi tongo. Phiyaba kunu mungsa khlai maya borok. Tini sudu 5 bosor chawi nosto khlainani bagwi sini. Election phaikha ba kaham kaham kok sawi tongkha. ADC ni wngko, ADC department ni wngko no kok twi kok sao. Tini ADC ni fund ni rang no twi kok sao. Kwbangma allegation rio hai se. Tini Greater Tipraland bagwi kok sao, biyang kwmai thangkha. Tak khai biyango thangkha. Ari, chwng sojjo tei dojjo tono nango, Tiprasa rok leaders wngkha, o je nijini bagwi uansuknai rok kwrwi de, borokni brain no wash khlainani bagwi, borokno power phainani bagwi, borok wngmanano wngya hinwi sanai rok. Tini jodi Greater Tipraland manthaino kwrwi hwnkha khe, tini direct funding sanmani mannano kwrwi hwnkha khe, tini kunu jibono kubuni phatar hasteni borok bo tini direct fund manglak khamu. Tini Government of India bo tini accept khlai glak khamu. Norok obono uansuk di. Chini manthai, chini rights tongo hai se, chwng sanani right tongo. Oboni bagwi tini accept khlaijago chini manthai santhai rokno bo. Phiyaba mannani kisa kok duknai hai se. Tamoni bagwi hwnkhe norok bo sio. Tripura haste o Government of India ni hoite Tripura rajyo o sabo choli toni norok bo sio hai se. Tini o khoroksa khoroknwini bagwino tini omo hai wngwi tongo. Phiyaba jara Tiprasani bagwi kok saya, jara o kubuni party khai tongnai rok tongo, kwbangma leaders rok tongo, minister, MLA rok kwbangma tongo hai se. Kintu tini Tiprasani bagwi, Tiprasani bagwi kok kaisa saya hai se borok. Belai khe khao dukho nangmani kok hai se. Phiyaba bo Tiprasa, bo sawi tongo ang Tiprasa hinwi, phiyaba bo Tiprasani vote baino tini pass wngwi thango. Phiyaba bo tini Tiprasani bagwi kaisa kok saya, mungsa kok saya. Sudu tamo nai borok, bongni nijini phaida. Chwng sio BJP sorkar tamo ba? Kubuni party khainai rok tamo? Chini Tiprasani bade. Borok wngkha party khai rajniti khlaiwi nijini phaida nainai rok tei borokni kisa misa development khlaikha, rang phaikha, amswk kainango. Borokni kunu nini ani hai jagani nini mungwi kagoj nangya tei nini je tabuk omo hai wngwi tongma hai wngya bole bongni. Chini se wng bole bongni wngya. Nwng ang hwnkha hinkhe tini bwtharjagwi toktharjagwi bo justice kwrwi. Kwbangma borok bwtharjakha bole biko justice to tongba kwrwi. Hwnkhe chwng uansuk thai omorokno tangwi tini chwng justice maya. Tini amswk bosor, tini phainai rok, 25 bosor, 35 year khlainai rok, party rajniti khlainai rok, bongni bagwi tini wngya wngwi tongo hai se. Tini illegal migrant tini Tripura haste bahai khe bang. O vote ni bagwi. Je somoi vote wngnani wngkha hwnkha hinkhe illegal migrant no dawi 35 year je chai khenai rok vote di risuka borok hai se. O morok se tini Bangladesh ni borok no chini Tripura rajyo tubui tini supungnai rok. Nukha na bole IPFT ni somoyo Astobolo chini Tiprasa rok bwswk bujakha, swi hai khe bujakha hai se. Tini nugwi tongo sabo bo. Biswajit Debbarma fireman song ahai borok borok bujagwi tongo, nugwi tongo tini justice kwrwi hai se. Uansuk di Tiprasa rok tini tamoni bagwi. Oboni bagwi tabuk je wngnani wngwi tongo, tangwi wngwi tongkha hwnkhe chwng thansa tongmani bagwi. O thansa no subaina ta naidi hai se. Jara subaina nainai rokno norok je logi ri tongnai rok, norok bo uansuk di hai se. Nini porboti, nini somoyo, nini nukhungo wngkha hwnkhe, nini thani wngkha hwnkhe, nwng bahai ma tongno? Tini je chini Tiprasa rok amswk khlaijak tongo, tini joto chini o thansa tongmani bagwi, tini joto bubagrani bagwi, tini justice manwi tongo hai se. Tini jodi chwng thansa tongya hwnkha hwnkhe, chwng o halono kwlwk tongkha mu takswk pojonto. Oboni bagwi phaidi takhuk tei bukhuk song, norok o je Tiprasa dophani bagwi kok saya, norokno je politics ni bagwi se rang khoksa khoknwi riwi nono ang sujog subida rinai hin tongnai rokni logi tongkha hinkhe norok bo haino 35 year je tongwi tongma hai tabuk teibo tongkha hinkhe joto kwmai thangnai hai se. Oboni bagwi ang khe sana muchungo chwng kwmana ta ridi, komorna ta ridi, phadi. Chini je sanmani chwng salsa salsa success wngnai, bisas khlai di. Chwngno kok rijak tongo, norokni manthai norok mannai hini, obono chwng wait ma khlainai. Jodi wngya hwnkha khe chini leaders rokno sanai, chini bubagra sanai, chwng omo tei maliya, chobao chwng ma ongkhor sinai. Oboni bagwi social media phaiwi kwbangma borok kwbangma kok sanaino omo politics phaidani bagwi, borokni rajnitiko borok phaida nanani bagwi o kok sanaino. Obono chwng joto khibi ridi, mind fresh khlaiwi phaidi, chwng thansa khe chini choba chwng fight khlainai. Bwskangni chini Tiprasa dopha tei Tiprasani chini ha tei dophano chwng chini mung bai chwng joto khlaiwi chini manthai soktaino, chini develop khlainanino chwng nijino, chwng tamno khlaina, tamno khlaiya, chwng nijino uansukgani hai se. Tini ani nukhungo ang tamno chana, tamno chaya, niji uansugo hai se. Omo haino o ha-o bo, o chini Tripura haphango bo chwng tamo khlaina khlaiya, chwng niji se uansukna nangnai hai se. Tini buini dophani borok se chini bagwi uansugo, chwng tamo chana chaya, tini o bui se uansugo hai se, tini o bui se khlaiwi tongo. O borokno chwng ma uansuknai. Tangwi tini chwng chini o ha tei dophao chwng tongwi bo chini muchungtwi chwng khlai maya. Belai khe uanama sinja. Delhi invitation jephru wngwi thangkha hwnkhe tini illegal migrant go back wngya hwnkha hwnkhe chwng Tripura hasteo microscope wngwi thangnai. O borokno chwng uade uansuk. Tini chwng je tongwi tongo, oboni sai borokni teibo bangnai hai se. Chini Tripura hasteni chini Tiprasarok wngkha hwnkhe chwng khoroksa tei khoroksa se bwsa bwtwi se wngo, borok khe dano dao bwsa bwtwi bo wngo, hajar hajar wngwi thango. Hwnkhe chwng boro thangwi sogwi nai. Dakti dakti chwng thansa tongna nangnai, dakti dakti chini manthaino chwng successful khlaina nai. O bororok je chini manthai soktaino plus plus minus khlai tongo, borokno se chwng action mananai hai se takhuk tei bukhuk song. Borokni bagwi, khoroksa khoroknwini bagwi chini manthai soktai maya wngwi tongo. O khoroksa khoroknwi kok hamya hamya sitra samani bagwi chwng delay wngwi tongo tabuk. Omo se uansuk di, borok le chini manthai soktai kok sanai sabo. Chwng borokno se chini Tiprasani bagwi kok hamya hamya samani no chwng go back ma khlainai hai se. Chwng borokno kami kami habriya ma khlainai. Tamoni bagwi hwnkha khe norokni bagwino chini manthai soktai maya tabuk swk porjonto. O kokno chwng borokno ma sanai hai se takhuk tei bukhuk song. Para kaisa, nok kaisa thansa wngma hai, para kaisa thansa wngdi, area kaisa thansa wngdi, Tiprasa bai Tiprasa thansa wngdi. Uansuk di chwng joto Tiprasa hinwi. Kha khlaio, jotono bujio chini Tiprasarok, phiyaba khoroksa khoroknwi leaders ni bagwi norok borokni kok bai, borokni digio thang tongo, kisa misa sujog subida manma bai norok omo hai wngwi tongo, phiyaba obono norok yakarwi risidi, totally yakarwi ridi. Tamoni bagwi hwnkhe bwskangni thwinang chwng jodi chini direct funding haya khe ba chini tei kubuni sanmungrok chwng maya hwnkha khe bwskango chwng mwnak wngwi mano hai se. Current kwrwi hwnkha hwnkhe nukhungo tongthokya, light kwrwi hwnkhe hor andra gundra tongthokya wngma hai, chwngmari kwrwi wngma hai, chini o ha tei dopha obo chini Tiprasarokni kunu chwngmari tonglak hai se. Norok uansuk di. Tini Tiprasarokno chini bubagra sinimung rikha hai se. Kwbangma phatar hasteo thangwi chini bubagra London ahai jagao tini bubagrani bagwi tini sinimung mankha. Tabuk risa sori phano chwng thangdi phatar haste rogo tini bo Tiprasa hini sajaknai hai se. Bo tini Tiprasa hini sajaknai. Tini biko na BJP government tini sinimung rikha chini Tiprasano. Na 35 years chai thanai rok CPM rok chini sinimungno tukha. Joto chwngno nosto ma khaio, divide khlaio. Kebo chini Tiprasani sinimung hukumu mukumu no tuya. Tini o bubagra chini bagwi khlai tongmano porjonto se tini ADC area ni, ADC ni rang no chawi tini London o thango hin sajago hai se takhuk tei bukhuk song. Uansuk thai. Tini chwng sio ADC area o bwswk rang phai. ADC area rang phaio thik ase. Chini kormochari rokno bagmangno chini kisa misa development khlai kheno rang pai thango. Ang sanani muchungo sara Tripura o chini ADC area o 100 ta lama hamya hwnkha khe tini chini ADC ni fund bai ekta se samung khlai mano, tei bad baki wngya. Oboni bagwi chwng uansukna nango, oboni bagwi direct fund nango hai se takhuk tei bukhuk song. Uansuk di omo se chwng. Tini tangwi amtwi wngwi tong. Belai khe sina bujina dorkar chwng joto Tiprasa rok. Sititi siya ta wng sidi, ang sanani muchung sititi siya ta wng sidi. Somoi kwrwi kha. Chwng barbad wngwi thangkha. Already chwng sara chini jibonno chwng buini sasono ma phaikha hai se. Tini bujago, tokjago, butharjago, bwrwi borok rape khlaijago, tini kunu justice kwrwi. Tini buini dophani borok bai tini chwng kwbangma borok bai ulta pulta khlaijago, kintu chwng kok thaisa sarakya hai se. Tabuk thansani bagwi kok sarakha. Tini o oroi poroi thansano khlaina nairairokno norok borokno action nadi, nila nila khai ta tongdi, jotono borokni against je chini Tiprasani manthai soktaino borok ulta pulta oroi poroi khai tongmano chwng naimaya hai se. Chwng naimaya, totally naimaya chwng. Sabdan, chini Tiprasani against o kok sanairok, chini Tiprasani manthai santaino kok sanai, chini against o kok sanairok, chini bubagrani against o kok sanairok norok sabdan tongdi hai se. Bohut wngkha hai se, bohut wngkha. Teile naimaliya hai se. Jaga jaga thangkha hingkha khe kunu kwrwi bongni bubagrani bagwi bason hamya, Greater Tipraland ni bagwi bason hamya, leaders tongni bagwi Tipra Motha leaders ni bagwi bason hamya. Omo sara bongni kunu bason kwrwi kha tei. Phiyaba chwng uansukna nango, sabo, sabo se Tiprasani bagwi kok sai tong, chwng obo uansukna nango. O sabo sai tong hingkha hingkhe o bubagra sini se. Norok nukya bwle tei kebo kok sanai. Ang norokno tei kaisa kok, norokni Greater Tipraland biyang thangkha hin swngnairokno question norok bubagrano tai khadi. Tipra Mothano question ta khlaidi. Question khlaina hwnkhe BJP no question khlaidi, state government no question khlaidi, Tripura government no question khlaidi. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe borok se chini manthai soktaino rinairok. Chwng wngkha sannai se. Chwng sannai norokno bahai khe jobab rinai, chwng omtwi mannai hinwi rinai hinwi borok se. Kintu question khlaina hwnkhe norok o borokno question khlaidi, jara government o asukjak rokno question khlaidi hai se. Kwbangma borok norok ba BJP bai alliance wngkha ba norokni ichha se wngna nang bwle, norokni manthai mana nang bwle, haiya bwle. Tini BJP bai chwng je alliance wngmani, bini agenda tamo ba? Bini mul bikho tamo hai se? Chini manthai soktaino mannani bagwi se tini borok bai chwng alliance wngo. Phiyaba tini maya hwnkhe chini leaders kwbangma sawi tongo, lathi riwi phainai hai se, omtwi government sorkarno. Teibo chwng Tiprasani bagwi fight khlainai. Chini bubagra bo bare bare sai tong bwle. Wait khlaidi, wngya no wngya hwnkhe ang no norokno sanai hai se. O kok chini bubagra sawi tongo. Hwnkhe norok tamni naising maya ba? Tini naisingmani bagwino, tini chini sojjo dojjo tongmani bagwino, tini kok rijakmani bagwino, tini Torit Kanti Chakmano je samani, tini chwng Gumoti district o chini Udaipur o chwng fight khlaimani pore chwng salaikha. Sara Tripura o chwng waisa waino corona lockdown hai khe chwng joto bon khainai hinwi. Tini tangwi khlaiya ba? Tini khlaiya tong bwle kaisa, tini kok rijak tongo hai se. Bono transfer khlainai hinwi. Oboni bagwi tini khlaiya hai se. Jodi bono tak phano transfer khaiya hwnkha hwnkhe sara Tripura gwnangwi norok nukkhamo hai se. Tini kok rimani bagwi, chwng tini wait khaimani bagwi, chwng tini naisingmani bagwi chwng tini successful wngkha. Greater Tipraland tini tei nini chini manthai soktai bo kwrwi de? Omo bo same omo haino. Rinai hin sajak, chwng ma naisingnai, salsa salsa chwng mannai. Maya no maya borok wngliya hin sakai, aphuru se chini choba nuknai hai se. Sara Tripura gwnangwi chwng bon khainai aphuru hai se. Sara Tripura gwnangwi hatai kotor aphuru tamo? Kunu ya hai se. Oboni sai phano kotor fight khlainai hai se. Obono hwnkha hinkhe chwng thansa tongna nango. Unit mane belai khaino kok kotor hai se. Bujilainani belai khe nango hai se. Oboni bagwi ang aswkno kok sanai, belai khe hambai. Chini Tiprasa dopha ayuk logwi tongdi. Joto Tiprasarok chwng thansa tongdi, kha baksa tongdi. Tei chwng joto sabo chini Tiprasani bagwi kok sai tong, borokno chwng logi ma rinai. Jara ulta pulta kok sanairokno chwng go back ma khlainai. Chwng bono achukthai riwi wnglak. Tamoni bagwi hwnkhe borok chini manthai soktaino, chini Tiprasarokni kanmung chumung, society hoite nini joto everything, nini direct funding hoite borok joto nosto khai berainai hai se. Oborokno chwng pura chwng oroni go back ma khlainai. Oboni bagwi bubagra ayuk logwi tongthung, chini joto Tiprasarok ayuk logwi tongdi. Belai khe hambai joto chini Tiprasarokno, norok joto thansa tongdi, chwng unit tongnai. Tei chini chobao chwng dakti dakti no manai hai se.